untuk pengetahuan, camp pengakap ataupun camp yang bermalam di sekolah sesuatu yang sangat jarang terjadi di sekolah kami. Jadi Tasya hilang, kami tak tahu dia di mana. Tunjuk keluar pintu kemah tu, saya mau keluar. Halo, kembali lagi bersama saya, bukan Kacip, tapi ini cerita sebenar. Oke, cerita ini adalah pengalaman saya sendiri di sekolah. Dulu saya sekolah di Kuching, Sarawak, Perisan Batu 8. Jadi kamu yang sekolah di SK Perisan dulu, kamu tahu lah sekolah itu macam mana, environment dia macam mana, cerita dia macam mana. Tragedi 2013, apa yang terjadi. Untuk tajuk cerita ni saya bagi tajuk 5 sekawan. Okay, 5 sekawan ni dia bukan orang lain, dia adalah saya dan kawan-kawan saya, Tasha, Rina, Arisa, saya dan Erika contoh. Saya lupa sudah nama dia. Cerita dia bermula daripada camp pengakap di sekolah. Camp pengakap kami orang ni terlampau banyak, sebab yang pergi masa tu pun macam certain orang saja. Mungkin tidak sampai 20 orang yang ikut. Untuk pengetahuan, camp pengakap ataupun camp yang bermalam di sekolah sesuatu yang sangat jarang terjadi di sekolah kami. Jadi kami pengakap ni, saya tidak tahu kenapa boleh tiba-tiba buat camp pengakap. Jadi singkat cerita, saya balik ke rumah dulu dan saya ikut cikgu tu ambil saya pergi rumah dengan kawan saya sekali. Masa tu di rumah tu saya belum mandi. Saya plan balik rumah tak payah mandi, jadi saya mandi di sekolah. Jadi kami pergi sekolah, naik kereta cikgu tu, pergi sekolah. Sampai di sekolah macam biasa, jumpa kawan kan. Bermalam di sekolah ni benda yang paling best dulu menurut saya. Jadi lepak-lepak, kami orang lepak-lepak. Jam menunjukkan dalam jam pukul 10, pukul 9 macam tu. Jadi kami pun plan mau mandi. Sama-sama kami mandi, 5 orang tu. Kami orang pergi mandi dan kami orang berempat saja. Yang satu orang ni biasalah, kalau dia camp pengakap mesti ada boyfriend dia. Kami orang pergi berempat. Tempat kami camp tu sampai tempat mandi tu kira dalam jarak dia macam 200 meter lah. Dia 200 meter ni kira jauh juga. Kalau kita menjerit, kemungkinan orang dengar tak dengarkan macam tu. So kami orang pergi mandi. Dalam kami orang mau jalan pergi mandi tu, tiba-tiba kawan saya cakap, bunyi apa tu? Macam bunyi ada orang ketawa kan, menangis. Saya lupa juga, sebab itu bukan benda yang saya tengok depan mata saya, jadi saya lupa. Okay, singkat cerita kami orang pergi mandi. Sampai saja di tempat mandi, bilik guru. Saya ni orang yang pertama, sebab sejenis yang kuat berpeluh, dan saya pergi mandi, secepat-cepat masuk, mandi. Saya lupa bawa shampoo, lupa di sinki luar. Jadi saya panggil lah kawan saya, Tasha, boleh bagi kah saya punya shampoo? Sebab saya lupa bawa. Saya letak di sinki di depan tu. Terus ada kawan saya satu lagi, yang Rina ni, si Tasha tak ada sini, keluar sudah, dia cakap macam tu. Saya pun apalah, ambil sendiri je lah, bagus kan. Saya keluar, saya ambil shampoo dekat sinki tu. Dan ada kawan saya Rina tengah cuci muka. Saya tanya dia, mana si Tasha? Dia sudah cuci muka kah belum? Terus si Rina tu jawab, sudah dia cuci muka. Oh, mungkin ada apa-apa kali, ada orang panggil dia kah, apakah ada orang call dia kan. Okay,
Saya ambil shampoo, saya terus mandi. Di bilik mandi sebelah pun ada kawan saya yang satu lagi, Vina, mandi di sebelah. Dan saya mandi siap, dan kami orang pergi balik kemah. Tapi yang peliknya pada masa itu, kami balik kemah ni, kami mencari kawan saya, Tasha. Sebab Tasha hilang, kami tak tahu dia di mana. Masa habis mandi pun keluar, dia tak ada di luar. Kami balik kemah pun dia tak ada di kemah. Fikir, oh mungkin dia pergi toilet student. Saya letak barang, saya letak beg, mandi semua di dalam kemah. Jadi kami pergi toilet student. Cek semualah satu-satu pintu sampai ke belakang. Di sekolah toilet dia macam mana, yang banyak-banyak tu, yang berderet-deret tu kan. Kami cek satu-satu, tak ada. Sampai di belakang pun tak ada. Jadi saya untuk balik lagi pergi kemah. Mana tahu dia balik sudah dekat kemah kan. Terus tak ada juga. Kami tak puas hati, kami tanyalah kawan-kawan yang lain kan, yang tengah masih lepak di luar tu. Kami tanya juga student lelaki, kamu orang ada tengok kah si Tasha? Apakah dia lalu sini, dia balik kemah kah macam mana? Terus student lelaki pun cakap, kami tak nampak dia, bukan dia ikut kamu orang kah macam tu. Terus kami pun heran. Kami duduk dekat kemah, lepas tu fikir-fikir, tiba-tiba kawan saya satu orang ni, dia cakap dengan kami orang, bagus kita cari dia balik dekat tempat kita mandi tadi, tandas guru. Dia cakap macam tu, jadi kami pergilah. Jalan punya jalan, cari punya cari. Kami masuk balik tandas yang tempat kami mandi tadi itu, tak ada. Terus kami pergi luar. Kami keluar dari pintu tu, depan pintu tu ada laluan untuk pergi ke dewan besar. Time kami orang keluar sudah dari tandas tu, kawan saya yang Vina ni tiba-tiba dia rasa macam, jom kita cek di dewan, mana tahu dah di dewan. Ngam juga masa tu dewan tu lampu dia terbuka, macam ada aktiviti yang orang mau buat untuk next day kan. Jadi malam tu mereka buat preparation, susun apa semua tu. Lampu pun kena kasih biar kan. Pergi di sana, kami cek dalam dewan, tak ada. Dan lagi sekali kawan saya yang Vina, dia cakap macam serap hati lah, jom kita cek di tandas dewan, dia cakap. Untuk pengetahuan kamu, tandas dewan masa saya masih sekolah di sana, tandas dewan tu adalah tandas yang tidak digunakan pakai. Tapi entah kenapa suatu masa tu, ngam-ngam pada waktu itu, tandas tu dibuka. Namun masih dalam pembaikan. Belum ada lampu, belum ada air. Jadi totally tandas memang gelap. Jadi kami pun ikutlah cakap si Vina ni, oh kalau macam tu jomlah kita cek, mana tahu ada kan. Kami orang pergi cek, kami panggil dia, sebab kami tidak berani masuk, sebab gelap kan. Kami tak berani masuk, lagipun gelap, takkan kita mau masuk. Terus kami orang panggil, kami orang mau patah balik sudah. Terus kawan saya satu orang lagi, dia cakap, sekejap, kenapa saya rasa saya nampak Tasha? Dia cakap. Terus kami orang pun terkejut, dekat mana? Dalam tandas tu, macam saya ada nampak bayangan orang, dia cakap. Terus kami orang pun mendekat dengan tandas tu, sangat dekat. Kami orang tak masuk. Terus tiba-tiba dari tandas yang gelap tu, yang tak ada lampu sama sekali, yang tak ada orang sama sekali, si Tasha tu keluar dengan muka dia yang pucat, muka dia yang bengis. Dia macam serius, dia marah. Kami tak tahu apa yang berlaku. Jadi kami orang tanya dia, apa kau buat di sini? Dalam tu sudah gelap. Tasha tu masa tu dia langsung tidak menjawab satu kata pun. Saya dengan kawan saya pun pandang saya. Jadi the connection, oh saya rasa ada yang dia kena ni ya, begitu. Kami orang bawa dia pergi tapak perkemahan. Satu yang kawan saya perasan dekat dia ni, dekat si Tasha ni, dia rambut dia diikat. Ini POV kawan saya lah. Rambut dia diikat, tapi tiada ikat rambut. Faham kah? Dia begini, dia macam diikat, tapi tiada benda yang mengikat. Itu kawan saya perasan. Benda ni pun next day-nya baru dia kasih tahu kami orang. Balik kepada cerita si Tasha yang pelik tadi, kami bawa dia balik tapak perkemahan.
macam kawan saya dah shock, ada sesuatu yang terjadi dekat dia kan. Kawan saya shock sudah. Tasha ni, dia ada something sudah yang terjadi sama dia. Perangai dia sangat pelik. Dia diam, dia bengis, terus dia tengok kami pun tanpa kedip. Dia memang macam memarah kami orang. Yang peliknya masa tu kami tidak bagi tahu pun sama cikgu, kami tidak bagi tahu pun sama siapa-siapa. Kami berlima tu saja. Ngam pun masa tu Arisa pun balik, dia habis dating. Apa yang terjadi di kemah tu kan, dia tidak meronta, cuma dia tak mau duduk diam. Dia macam mau keluar dari kemah tu. Dia cakap, saya mau keluar, dia cakap. Tapi kami orang tahan dia. Kawan saya pun, dia tak tunggu lama. Kawan saya pun, dia pasang kursi, dia doa-doa lah. Dalam masa yang sama saya pun takut. Saya pun berdoa juga sebab saya takut. Cuma apa yang terjadi dekat Tasha ni, dia jenis yang mau cakap dia histeria, saya tidak tahu. Sebab kebiasaannya orang yang histeria, biasanya orang histeria kita tengok dia menjerit-jerit, meronta kan. Tapi si Tasha ni tidak, dia diam 1000 bahasa, dia tidak bercakap. Kalau kita tanya dia pun dia tidak menjawab. Feedback dia adalah dia pandang kami dengan pandangan yang sangat marah, macam itu, sangat geram. Benda tu berlaku selama beberapa jam, sampailah ada satu masa ni dia akhirnya reda. Kawan saya pun baca ayat kursi, saya pun berdoa. Jadi dalam masa yang sama mungkin pingit sudah dia kali, last dia okey. Selama beberapa jam, anggaran saya mungkin dalam 3 jam. 3 jam tu kami orang duduk saja, tidak tidur. Kami orang jaga dia. Saya jaga di pintu sebab saya tak mau bagi dia keluar. Sebab kalau dia keluar, kemungkinan besar dia lari pergi sana, tak jumpa dia, susah kan. Jadi jaga dia. Waktu masa tu saya tanya, kamu Tasha kah? Macam tu, kamu Tasha? Cuma dia tak menjawab. Dia langsung tak jawab. Dia tengok saja kami orang dengan pandangan yang menyeramkan, takut. Singkat cerita, yang sampai dia okey tu, dia okey. Kami orang pun macam rest sudah. Yang tidak terlampau risau sudah, dia mau keluarkan sebab dia okey sudah. Lepas tu tiba-tiba dia buka telefon, dia tunjuk sesuatu. Dia bagi telefon tu dekat kawan saya, Fina. Cuma yang Fina ni dia terus tangkap tanpa si Tasha ni bagi tahu apa-apa. Dia terus ambil telefon tu, dia tengok. Rupa-rupanya di dalam telefon tu adalah gambar saya dengan Fina sedang bernyanyi. Si Tasha ni gambar, dan di dalam gambar tu ada sosok warna hitam di belakang saya dan Fina. Sudahlah, saya seorang diri ya. Okay, boleh. Seorang diri pun seorang diri lah, tak apa. Okay juga. Okay, terus dekat gambar tu saya pun tengok, saya pun terkejut sebab benda tu betul-betul di belakang saya dan Fina. Mungkin dalam berjarak 5 meter ke 10 meter macam tu saja jarak benda tu dengan saya dan Fina. Kami semua pun terdiam. Kami orang tak mau melanjutkan perbincangan pada malam tu sebab takut kalau kami cerita terus benda tu terjadi lagi, si Tasha tu terjadi lagi. Jadi kami simpan cerita tu sampai next day. Okay, next day kami orang cerita balik. Si Rina ni buka cerita balik. Dia tanya, guys, apa sebenarnya yang terjadi dekat kita tadi malam? Dia tanya Tasha, apa yang terjadi dekat kau tadi malam? Kami heran kenapa kau tiba-tiba hilang. Terus saya pun tak puas hati. Iya gila, siapa kau tiba-tiba menghilang? Kan kita sama-sama mau mandi kah?
Terus si Tasha cakap, saya memang mau pergi mandi, saya memang mau masuk, tapi ada orang panggil saya. Dia cakap, ada orang panggil dia dari dewan. Jadi kami orang pun tanya, siapa yang panggil macam itu. Dia cakap, tak tahu, saya dengar macam suara orang panggil saya dari belakang dewan. Masa tu dia cakap, lepas saja saya jalan ke dewan tu yang masa orang panggil, dia totally blackout. Dia totally tidak ingat apa yang terjadi, macam lupa yang dia tu masuk ke tandas dewan yang gelap tu. Dan saya terpuas hati lah. Saya tanya dekat dia, tapi semalam kan kau masuk dengan kami orang pergi mandi, kenapa kamu tiba-tiba keluar? Si Rina cakap kau lepas kau cuci muka terus kau keluar. Heran kan? Kamu tahu apa? Apa si Tasha tu jawab dekat saya? Dia cakap, saya tidak masuk tandas, saya pun tak cuci muka, sebab saya belum masuk lagi tandas tu, saya sudah dengar orang panggil tu. Dia cakap, jadi means dia tidak masuk tandas. Dan di situ pun si Rina sumpah terkejut, terkedu, tidak terkata apa-apa. Sebab sebelum berlakunya peristiwa tu, dia cakap dengan saya, yang Tasha tu sudah cuci muka. Lepas cuci muka, dia keluar. Sebab kenapa Rina cakap macam tu? Rina ada di sinki luar tandas tempat saya mandi. Ceritanya, si Rina tu cuci muka, dia pun nampak si Tasha cuci muka di sebelah. Terus semua terdiam. Si Rina pun trauma. Dia cakap sumpah, kau cuci muka di sebelah saya. Tapi si Tasha cakap sumpah, setiap masuk pun tandas. Jadi siapa yang cuci muka? Siapa yang cuci muka di sebelah Rina itu? Heran. Dan pada masa yang sama pun, si Fina pun cakap, apabila kami jumpa Tasha ni, dia nampak rambut si Tasha tu berikat tanpa ikat rambut. Dia seolah-olah macam dipegang. Jadi memang semua diam, memang semua out of brain, tidak dapat fikir apa-apa. Sebab benda tu berlaku sangat cepat. Macam benda tu berlaku dulu, baru kami, oh iya kan, next day tu baru kami, oh, macam tahu, tak terkata. Sampai sekarang pun kalau saya ingat cerita ni balik, saya tak dapat describe keadaan masa tu macam mana. Sebab dia zup benda ni berlaku tanpa kita sedar benda tu sebenarnya tidak normal. Jadi begitu ceritanya. Selepas peristiwa itu, di tahun yang sampailah saya habis sekolah, di sekolah tersebut, aktiviti malam itu tidak lagi dibuat. Bukan karena kisah 5 sekawan ni, bukan, tapi ada lagi cerita-cerita yang berlaku yang terjadi pada orang lain, bukan pada kami saja dalam malam yang sama. Cerita yang lain berlaku tu, ini saya tak dapat confirm sangat jalan ceritanya macam mana. Cuma gara-gara peristiwa tersebut, gara-gara peristiwa dikacau di sekolah pada waktu malam, pada camp malam di sekolah, camp malam terus dibubar untuk masa itu. Jadi begitulah tu. Daripada cerita ini, walaupun dia cerita lama, dia tetap membekas di ingatan
tetap membekas di hati, sebab saya tak dapat berfikir secara logik. Kenapa dia boleh begini? Kenapa dia boleh begini? Saya pun tak paham. Sampai sekarang saya masih tertanya-tanya dengan apa yang berlaku pada masa itu. Oke, habis cerita untuk 5 sekawan. Jadi thank you kepada kamu yang sudi mendengar cerita saya. Ada hari kita cerita lagi. Oke, thank you. Oke, itu saja dari kami. Sekian, terima kasih.